Tim Tim, Bois sèche. Quick. Quoi? Le rossignol en premier s'avança. Lui qui est parfait amoureux, le connaissez-vous? Lui qui chante la nuit de sa voix superbe des milliers de chants qui nous bercent le cœur de leur sens enfoui. Il chante tous ses secrets et son amour que crie son cœur d'or à la nuit. Et lorsqu'il chante, les autres oiseaux se taisent. Je suis flûte, dit-il, je suis lyre et violon. Tous les chagrins et les peines en moi s'expriment. Chacun de mes chants, à qui peut l'entendre, révèle un secret. Le long des hivers, mon aimée est absente et je me tais alors. J'opte pour le silence et garde mes secrets en mon cœur blotti. Mais lorsque ma bien-aimée au printemps est éclose et qu'elle emplit le monde de son parfum suave, alors j'ouvre mon cœur et s'envole mon chant. Je chante l'amour et ma joie éclate le jour comme la nuit. C'est la rose seule qui connaît mes secrets. C'est pour son amour que je les chante. C'est la rose qui est mon amour et je ne puis m'éloigner d'elle. Elle est mon horizon. Comment imaginer qu'elle fleurirait au printemps du jardin sans moi? Et sans ma voix pour l'auréoler, sans mon amour pour la contempler, à qui sourirait-elle? Car elle n'aime que moi. Non, je ne puis quitter ma rose. Les rossignols sont amoureux des roses, et bien trop éloigné est l'amour de si mauve. Partir? Et comment pourrais-je, une nuit, renoncer à son sourire? La huppe lui répondit: ô rossignol, tu es prisonnier de la forme de la beauté de la rose. La rose est certes belle, mais elle est éphémère, elle ne dure qu'1 jour. Cet amour n'est rien et ne fait que t'empêcher de découvrir plus beau. Au matin de la voir éclore, tu ris. Le soir, lorsqu'elle se fane, tu pleures. La rose ne fleurit que pour elle, non pour toi. Renonce à la rose et viens avec nous. Il était une fois, il y a si longtemps, que seuls nos aïeux, le ciel et la terre, en sont témoins, conta la huppe. Une princesse si belle que les soupirants accouraient de partout pour la contempler. Ils ne pouvaient tous l'approcher, mais restaient face au palais afin de la voir apparaître. Un jour, un pauvre derviche errant l'aperçut et par sa beauté fut cloué aux portes du palais. Il tenait en ses mains une demi-galette, reste de son repas pour tout bien. Et voyant l'ineffable beauté, sa galette au sol, il laissa choir. La princesse, en apercevant la scène, éclata d'un rire clair. Le derviche en fut comme pétrifié et en oublia le sommeil et la faim. Il revoyait sans cesse le rire de la princesse et en rêvait les yeux ouverts. Il restait parmi les chiens aux portes du palais, attendant sans répit le retour de cette beauté. Il passa ainsi 7 années de honte et de mépris, ramassant les miettes et les coups. Et puis un jour, les gens du palais décidèrent de se débarrasser de lui et ses paroles parvinrent aux oreilles de la princesse. Elle envoya alors chercher le misérable et lui dit: « Comment peux-tu imaginer qu'on puisse nous marier? Ils veulent te tuer. Va-t'en. Il te faut fuir. Va-t'en. Ne reste pas assis ainsi devant ma porte. Depuis le jour où je t'ai vu, je ne peux t'oublier. S'ils veulent me tuer, qu'ils me tuent. Mais avant, réponds à une question, je t'en prie. Lorsque ton regard a croisé le mien, tu as ri, d'un rire sublime. Que voulait dire ce rire? Elle lui répondit: « Oh, si j'ai ri,
c'était de te voir si ballot laisser tomber ta seule fortune, cette demi-galette. Il était bien naturel que je rie de toi. Quelle erreur ce serait que de rire avec toi. Puis elle s'enfuit légère, laissant à terre le pauvre derviche esselé, le cœur en cendres. Moi-même, c'est passé, me tape passé. Le bas mon petit coup de pied, me tombé là.